ナイスアッパー。左のアッパー、少し顔が後ろに行ってしまいました。天を仰ぐような形。あっと右ストレート。右、あっと効いている。千葉効いている。千葉ストレートが効いている。なんとかここは耐えたい。どうだ。Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. January 20, 2018, si Brian Lubitania, isang pambato natin na dumayo na naman sa lungga ng kalaban sa bansang Japan para harapin ang undefeated nilang prospect na si Kai Chiba para gawing pataba sa kanyang malinis na kartada. Non-title fight ang laban at naka-schedule lang sa 8 rounds. Bit-bit ng Pinoy ang record na 12 wins, 4 losses, 3 draws, 10 via knockout. Habang itong si Chiba ay dala-dala ang undefeated na kartada na 7 wins, 0 loss, 6 dito via KO. Sa mismong gabi ng banggaan na dinaluhan ng mga boxing fans na hapon din ang karamihan ay maaksyong salpuka naman ang kanilang nasaksihan. Unang round, makikitang mas accurate ang mga patama nitong hapon. Malulutong na kamao ang nasasalo ng ating pambato. Habang mga wild punches karamihan naman ang pinapakawalan nitong Pinoy na si Lubitania. 16歳です。右左とまずはパンチを出していきました。ボディ勢いのあるところ、はい、右のそして、いい内容というよりも完全なるノックアウトを見たいところですよね。そうですか。今度試合しますよね。まさにこの横浜光ジムの石井一太郎会長は寸分の狂いもない。おっとちょっとバランスを崩した。右をもらって少し後方にバランスを崩しました千葉海です。相手もやっぱりパンチありますよね。12勝のうち10個の KO 勝利があります。ブライアンっていきます千葉海です。少しバックステップで後ろに下がってからというところでした。先ほどセレスさんの話にもありました目がいいという話、石井一太郎会長も数ミリ単位のところでパンチを避けるというその目の良さ勘の良さというのを買っています。ここまでね見る感じは、スピードはね千葉選手の方がね上ですね。注意したいですね。何か警戒すべきようなパンチはあります。さあコーナーへ追い込んでいく右のストレート、ガードの上からですね非常に力強いパンチを振っていきました千葉海です。大振りのフックになります。セレスさん何かロベットに限らずボクサーファイターの選手は大体そうなんですけどね、乗れないところがあるんですよね。アッパーが入りました。パンチあるんですよ。さあまとめていく千葉がまとめていく。ちょっとボディを嫌がっているが右ストレート、千葉の右ストレート。さあここでパンチをどんどんと出していく。アッパー右ストレートまとめにいくか試合を決めにいくか。千葉が8勝目を手にするかどうだ。アッパー千葉のアッパーです。ガードの上からでもお構いなし。残り10秒倒しきれるか千葉大。どんなところこの後のラウンド期待しますか。そうですね、右のアッパーからね左のアッパー右のアッパーのボディーロー、全部ね的確に打ってますよね。そうですか。 Second round, tuloy ang basagan ng mukha. Makikitang may magandang galaw itong hapon. Habang itong Pinoy, laging una ang ulo kung sumugod ito. Kaya laging nasasalo ng ulo niya ang mga kamao nitong hapon. Mga Hail Mary wild punches pa rin madalas ang gamit nitong si Lubitania. Talagang nakakatakot kung tatamaan ka talaga. ここまで相手のロベターニャは19戦12勝 10KO4 敗3分け。キャリアでも勝ち星でも KO 数でも千葉を上回っているというこの非常に大振りのアッパーを見せていくにも注意が必要という。これからナイスボディナイスボディ。ガードの上から打っていく。右のフックをかぶせました。平松さん、千葉陣営なんですが攻撃に関しては全く問題ないと、守備をしっかりしようという話でした。そうですか。セレスさん攻撃に関しては1点打ってますよね。そして今左右と打っていきました。一方で浜田さん、ディフェンスが少しという話がありましたがこの辺りどうなんですか。やっぱり攻撃に重視するがために打たれたらという、その、注意だと思いますけどね。先ほど言っていた相打ちにも注意が必要というところも一つ。スピードさえあればですね。嫌がっているかというところ。ガードの上からでもお構いなし。ただ大振りのフックです。大きいフックなどにね、アッパー合わせられたらねやっぱりうまいですよね。そうですか。平松さん、一方のロベターニャ陣営なんですけれども、試合前に見られた笑顔は第1ラウンド終わってからは一切なくなりましたね。そしてジャブをやはりついていけと、ジャブボディつなげていけという指示が飛んでいます。本人も笑顔。ガードの上からでもお構いなしというのがこの千葉海です。バックステップでヒットアンダーウェイパンチをかわしていきます。アッパーもう一度アッパーの構えを見せていきます。あれだけね空振りしますと、スタミナにも効いてますからね。さあ上下の内訳を見せていけるかと。ナイスボディ。ボディを入れました。隙を伺っていきます。
第1ラウンドではラッシュがありましたが、第2ラウンド残り10秒を切っています。足を使います千葉です。あーっとボディー、ロベターニャのボディが今千葉の腹部を捉えました。ここで第2ラウンドSa corner makikita nga na itong si Lubitania. Tila naubos na ang hangin sa bodega sa kakawasiwas ng mga kamao niya. Third round, ganun pa rin ang takbo ng laban. Una ulo, sabay Hail Mary ng mga kamao. Ang estilo nitong ating pambato. Pero talagang matibay. Kahit bugbog sarado na, ay nakatayo pa rin at sumasabay. 右のアッパーさえ渡って10個の KO があります。小村さん、ここまでの2ラウンドを見て千葉の動きいかがでしょうか。いや、問題ないですよね、ただ相手のこの大振りに、スピードあるわけじゃないわけですけど、その大振りを見てしまって自分のスピードまで落としちゃいかんですよ。あーっと右フック、いかがでしょうか。そうです、スピードがないですから、ここで自分の攻撃を仕掛けてもいいですよね。先手を打っていくというこそうでとでしょう。すね。平松さん、はい千葉陣営なんですが、その、大きなパンチについてブロッキングをしっかりしていこうと、そういう話はしていました。今のところはこのブロッキングよりも外すところでやってますからね、無声バックするところですけど、もう少し、ガードを上げた状態でのスウェーバック、ノーガードでの、パンチが見えるからというのはありますけどね。ボディに必要にパンチを出していきます千葉海です。アッパーナイスアッパー。テレスさん、このロベターニャなんですが、第2ラウンドを終えてからですね、青コーナーに戻ってくるときにちょっと足元ふらついていまして、かなりこの第2ラウンドを終えた段階でも入れてパンチを振るわけですから、相当消耗ありますよね。それで、ふらついて戻ってきたっていうのは、疲れでしょうね。ボディ大振りのパンチもね、当たればいいですけどね、空振りするとね、本当倍疲れますからね。そうですか。ボディを当ててフックがあっと返していった。カウンターで左。他の試合というのはかなりKO で一発で倒すというよりはまとめてレフェリーストップという試合も多かったこの千葉です。右のストレート打ち下ろしていきました。ジャブジャブ。 Pero sa huling segundo ng third round, sa wakas, nahuli ng isang solidong wasiwas na kamao itong Hapon at sobrang naalog at nahilo ito. Buti na lang na save by the bell pa siya dito. 後ろに行ってしまいました。天を仰ぐような形。あっと右ストレート。右あっと効いている。千葉効いている。千葉ストレートが効いている。なんとかここは耐えたい。どうだ。第3ラウンド効きましたね。ここで間もなく強烈なストレートがありました。こちらのシーンです。浜田さん、ご覧になっていかがでしょうか。完全に効きましたね。ガード低い状態でスウェーバックしようというところがあったんでですね、パンチが伸びてくると避けたつもりでも、食ってしまう場合あります。 Fourth round, halatang hindi pa nakarecover ang undefeated prospect ng Japan. Sinamantala agad ito ng Pinoy, panalo na ang naaamoy. Kaya ilang segundo lang, isang Hail Mary na kanan na kamao naman ang tumama sa kalaban. Sa pull sa mukha at bagsak sa lona. そうですよね。第4ラウンド一つのポイントになった。あっと右をついた。もう相手は千葉が耐えました。まだ2分30秒以上あり効いますからね。てますね、これは千。葉が尻餅をついた。 Sinubukan pa niyang tumayo pero wala na. Tinigil na ng referee ang laban nila. Talagang sobrang nahilo. Tila maso ang tumama sa kanyang ulo. Isang napakalaking upset ang panalo ni Lubitania. Isang undefeated prospect kasi ang dinali ng estilo niya sa ibabaw ng lona. Panalo ang Pinoy dito via 4th round TKO. Habang nalasap naman ng Hapon ang pinakaunang talo. Ano ang masasabi niyo sa video ito? Ang inyong komento, suggestion at reaction, welcome na welcome sa baba. でも元気出ますからね。最後はこのロベターニャの12勝10 KO という強烈な右がした勝者青コーナーブライアン・ブハウィ試合がひっくり返った感ロじですね。ベタリア喜び爆発はフィリピンからの Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping perme.